Croes yn ôl I chi nawr tan Lisa, I ti'n mynd I fod yn neud pwdin gyda mwyar dion I ni nesa, a ti wrth dy fodd yn mwyara, yn dwi ti? Ydw, wedi a maen nhw'n gynnar leni, di nhw? Yn gynnar iawn, ydyn. Mae gyda fi wers yn yr ysgol goginio diwedd wythnos nesa, a gallen ni fod I wneud y mis yn ôl I fod yn onest, achos maen nhw wedi bod, a maen nhw dal I fynd o, ti'n gret. Ie. Mae cwbl o dipiau da nawr ti, os oes rhywun heb bod I fwyara, yn does? Beth yw'r tipiau ti? Pidwch â cymryd unrhyw beth o'r ochr hewl, achos mae'r ffilm sy'n droff y ceir yn mynd I ddod I cymegau arnyn nhw sydd ddim yn delfrydol. Pidwch â pigo dim byd dan yr uchder hyn. Reit, dan ti hanner fan lan dy gos? Ie, achos mae cwr yn tueddol o... Gallon wrth mae bach. Ie, a wedyn siwr ti'n neud siwr bod dim, ti'n mo, pryfed bach yn nhw? Ie, wel, does dim unrhyw ffordd pendant. Byddwn ni'n awgrymu, ers neb yn i'w rando ar hyn, pidwch â bwyta nhw'n syth o'r clawdd, ond pwy sy'n gwrando? Achos maen nhw'n gallu cael mwydon bach ac yn y blaen. Dydwch mas ar trei, dydwch nhw dros nos falle, neu dros am cwbl o oriau, fel bod unrhyw pryfed yn gallu dod mas ohonyn nhw. Wedyn golchwch nhw cyn I defnyddio nhw. Ond pidwch golchi nhw yn syth. Os chi'n dod yn yr oergell neu'r rhewgell, dodwch nhw yn y rhewgell a wedyn golchwch nhw cyn defnyddio nhw. Reit, oce. Mae'n ffordd gwell. Achos maen nhw yn soft, yn eithaf rhwydd os ydych chi'n dod I dŵr arnyn nhw. A gofynnwch, cyn bod chi'n mynd I gau rhywun I olach mwy ar chi, achos byddwch chi'n mewn tir preifat yn aml. Gofynnwch gynta. Reit. A cyn bod ni'n dod at y pwdin, a mae'n amser I ni symud y corff, dyma Iona. Diolch I ti, reit I ni'n barod am y pwdin nawr. Ond ti'n meddwl beth ni'n sôn am mwy ara gynnefach. Y Gareth o Gwmtawe wedi cysylltu â ni ddweud bod wedi bod mwy ara dros y penwythnos, bod lot ohonyn nhw fach, ond mae wedi danfon y cnwd. Wedi cael digon I wneud tarten fyna wedyn ni, Lisa. Ond mae'n debyg bod 2 berson oedd y mwy ara hefyd wedi cario ysgol gyda nhw mwyn cyrraedd y rai da reit ar top y llwyn. Fi wedi clywed am bobl yma ffon, mae hynny'n gallu bod yn god o gen rhain ysgol. Reit, ble ni dechrau dy hwn de? Ni'n mynd I wneud paflofa, ni'n mynd I wneud meringue bach I ddechrau gyda, felly mewn fan hyn fi wedi chwipio gwynwy 3 wilan. 3 yn delfrydol, ond mae'r rhain fel chi'n gallu gweld yn wir bach. Felly byddwch yn synhwyrol, fi wedi dod I 4 os mae'r rhain yn fach. Mae'r rhain nawr wedi cyrraedd pwynt lle maen nhw'n sefyll yn go galed. A fi jyst yn mynd I ychwanegu siwgr custard, tua 200 gram, mewn i'r hynna, wneud yn slow bach. Dim yr un slow, ond yn slow weddol. Dim dod i'r cyfan mewn, ac sy'n mynd I bwrw'r air mas o'r wynwy. A wedyn bydd hwn yn dod yn sheiniog neis, a ni'n mynd I gwcan hwn wedyn am ryw 2 awr a hanner mewn ffwrn isel iawn I gael creu y meringue. A fi'n mynd I ddod I hwnna ar ben silicon, neu papur gwrthsain y tro'n iawn, a mae hwn yn gret. Chi'n gallu defnyddio fe I olchi fe yn y blaen. Mae hynna'n gret yn dyn nhw. Mae nhw'n briliant, a chi'n gallu defnyddio yn bob math o bethau, cacennau, bisgedi, unrhyw beth chi'n moyn leino. Reit, so mae gyda fi, nawr te, so fi'n mynd I dynnu hwn mas. Falle dyn ni wedi rhoi mwy o amser I hwn, beth ni ddim ar y rhaglen heddi. Ond beth sy'n eisiau arna I nawr yw rhywbeth glân. So mae eisiau llwy neu rhywbeth glân I dynnu fe mas. Nes I ddim dangos I chi ar y dechrau, yn enwedig os ych chi'n mynd I chwipio hifen, hynny, mae eisiau glanhau yn yr un bowl, mae eisiau glanhau y bowl yn dda. Os oes yna unrhyw gweddillion yr braster sydd yn yr hifen yn aros yn y bowlen, mae'n gwahardd hwn I godi'n iawn. Reit. Felly, bydden ni'n rhoi golchad da. Lan. Dŵr twym, digon o sebon, sychu fe, a wedyn hyd yn oed defnyddio bach o lemon tu fewn y bowl I dorri to unrhyw fraster sy'n sefyll ar ôl. So mae unrhyw strican fach, mae'n mynd I gael effaith ar yr meringue. Felly, digon I un fyna falle, a cwpl o rai bach. So mae hwnna ddigon rhwydd. A os chi'n neud rhain yn gomal, just dodwch yn y ffwrn am sy'ch chi wedi dod I rhywbeth arall off fel y cig ar ddisil neu rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n y ffwrn fel wedys I. Mae'n dod mas yn disgwyl fel hyn. Ni'n credu falle na I adael hwnna fyna. Mae gyda fi spatula. So fan hyn nawr fi wedi cyfuno mascarpone a hufen dwbl. Mae hwn fan hyn gyda fi I atgoffa fi I weid. Un ffordd da o safio rhain yw jam. Jam neu jelly. Ond prynwch falle siwgr sy'n ar gyfer gwneud jam. Ac mae'n cynnwys bach o pectin sy'n gwneud y broses lot yn haws. Sawl un ar y farced, chi'n cael yn yr archfarchnad. So fi yn mynd I ddod I hwn. Beth ti'n hwnna wedys ti'n Yr mascarpone a hufen dwbl. A just tamed bach o siwgr, just I felysu tamed bach. A wedyn fi'n mynd I ddod I hwnna dros y top. Chi'n gwneud hyn mor daclus. Os na gwyn daclus, fydd gyda chi icton mes ar y diwedd. A wedyn mlaen to, at y gellig, wedys I, mae cnw dad yn ei leni. Fan hyn, fi wedi potio rhain mewn seidr,
Seidir, just tin o seidir a bach o siwgr. Reit. Just i felysu to. A rhain sydd yn hyfryd. Mae'r sydd fyna. Os gallai roi llwyniad bach, just blasa yr sydd fyna. Just i ti gael, watchad y to. Watchad y to. Reit, content. Mewn gwyn coch, to a bach o siwgr. Maen nhw'n just, mae blas hyfryd. Dwi'n ni ddod i'r rhain. A lliw mwy o lliw mwy o hyfryd sy'n gret. Felly, falle 3 o'r rheina, 2 o'r rhein yn gyfan, a wedyn wrth gwrs y pwrpas yr holl dish yw'r mwyar yma. Felly, ar ôl gadael yr pryfed i ddianc, dodwch digon o'r mwyar arno. Os ych chi moyn pryd bach arall syml, dod i'r rhein mewn bach o siwgr, mwysio nhw gyda fforc, a mae gyda chi fel jam mwyaf hyfryd i ddod i'r ben hufen ia, neu... O'n i'n mynd i ddweud, mae gen ti dy 5 y dydd fyna, nawr fi'n sydian yn cofio am yr hufen. A falle eraill hefyd. Ond, gallai ti gael just y meringue a bach o iogwrt? Just, mae hwnna'n edrych. Neu just y iogwrt. Mae hwnna'n edrych mor neis. Reit, gawn ni flas o hwnna nes ymlaen. Mae Elin ar y ffordd mewn i ddweithio ni beth sy'n digwydd hyn. Drycha, Elin. Helo. Y gwledd dyn ni fan hyn. Dwi wedi dod ar amser da. Gymau hwn. Bendigedig. Wel ia, dwi fy hun heno yma ar y soffa, ond mae gen i gwmni arbennig o dda. Yr actor Lloyd Meredydd sydd yn gwmni i fi. Ti'n cofio ar y ffin, Sian? Ie, dw. Ond mae'r fersiwn Saesneg Mudtown yn mynd i fod yn cychwyn yn fuan iawn. Lloyd yn serenu yn y gyfres honno. Wrth gwrs, Gerall wedyn y Machynlleth. O'n i Machynlleth bore yma ar y ffordd i lawr yn codi llaw arnyn nhw i gyd. Mae gwyl Machynlleth ymlaen a rai o gyn aelodau Theatr Maldwyn yn dati gilydd heno. Felly mae Gerall yng nghanol y Miri yn fano. Ac wrth gwrs, taith tractora Mari Grig dros y penwythnos. Oedd Mari yn arwain y daith honno. Da ni'n gweld ti fan hyn, fan codi llaw. Ti'n gweld bod ni'n fel mae'n gwybod siwt i ddreifo tractor yn dywyd. Mae'n edrych reil boi yma na di, mae'n gwybod iawn beth mae'n neud. Ond ia, yn codi arian at ymchwil Cancer Cymru wrth gwrs, ac mi fyddwn ni'n dod ar hanes yna. I gyd, i bawb heno yma, wrth gwrs mae Mari wedi bod yn ffilmio'r rhaglen hefyd yn dod. Allan ar S4C mis Hydref. Felly ia, gan i wybod mwy am hynny i gyd heno yma. Wel, na fe. Fi'n credu bod ti'n heiddi rhyw ddarn. Ydw'n gweld lle ddechrau'r cisys ar meringue. Dim ond un tair sy'n ar ôl, ma, mae dyn ni lot o waith da fan hyn, sy'n ni'n gweud yn dos e. Diwrnod da. Sych chi moyn yr reseitiau gyda llaw cysylltwch Ani fan hyn, y cegin S4C. Mae'r reseitiau i gyd yna hefyd. Siwlwch a hwn. Mae'r meringue yn edrych yn berffaith. Perffaith. Lisa, diolch yn fawr i ti. Digon o amser ar ôl gyda llaw i chi fynd i fwy ara yn dos, Lisa? Digon o amser. Diwedd mis nesaf, falle, os bydd rhai ar ôl. Diolch i ti. Wedi fi beidio bita nawr, na fi ddifilon ceg yn diwedd y raglen. Ti'n o reit? Dwi'n iawn. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni am heddi. Fori am 2 gloch. Bydd Adam nôl gyda ni'n barod i ateb eich cwestiynau garddio chi, felly cofiwch ddanfon nhw ato ni. A bydd Emma'n edrych ar frandiau colir sydd ddim yn arbrofi ar anifeiliaid. Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd nesaf ar S4C, llond bol o Sbaen, llond bol o Ferang sydd yn ei nesaf fan hyn wedyn ni. Tan fori 2 gloch. Pnawn da i chi. Tara.